Mumpung urang can batian, pek geura serahkeun talak tilu sakalian. Henteu butuh lalaki curali, boga rasa saya aing. Geus tobat eling-eling. Aduh ala iya tega teh nyeri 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 moal beunang diubaran, najan tetumpuran paeh ge teu penasaran. Mumpung ora keneh, mumpung urang can batian, pek geura serahkeun talak tilu sakalian. Teu butuh lalaki curali, boga rasa saya aing. Teu tobat teu eling-eling. Aduh ala ieu tega teh. Buset, ngeledek dia. Udah. Kalau gua celana apa sobek sih. Mana ngajahit mahal. Boleh minjem juga. Itu ngeliatin. Ngongkong gua. Banyak orang ya. Kami ucapkan selamat malam. Malam. Buat orang Pondok Kelor semuanya ya. Malam. Alhamdulillah. Malam. Malam terus. Siangnya kagak. Kopi, kopi. Ngopi melulu dan tadi si Uki. 70.000 ngopi di belakang tuh. Sebodoh amat. Alhamdulillah kali ini jumpa lagi bersama saya. Ngap amat. Cantel Hermansyah Radio Republik Indonesia. Penggendang penak gula kali ini. Semangat jasa. Semangat tuh kita semangat. Ih. Ngebelain Cantel grup ini kita. Gua mikirin bayarannya mahal. Dua grup udah tinggal sono. Gimana? Oh, dua panggung udah tinggal ngebelain Sineterang. Sineterang. Apa? Cantel grup. Kali Putri Kubo. Nah, jangan mau banjir mulu. Alhamdulillah saya di sini membujang di rumah saya punya uang namanya Uwa Toha. Ya juara sih punya anak satu. Uwa Toa. Toha. Oh, Toa. Iya. Maklum Bu lah. Yang namanya saya ngikutin Uwa itu apa-apa ke dasarnya, apa-apa ke saya. Ini Yang suwe. Ini ngomong-ngomong ngap amat. Ngap gua gara-gara lu. Kena gula aja nih. Iya, siap. Bikin seni dulu saya, Bu. Ya, kenapa? Pertama seni lenong pekayon. Kayon. Pekayon saya ikutin. Pengen ikut ngelenong saya. Datang saya lagi suwe baru dapat sebulan. Haji Kunah mati. Meninggal. Iya, saya lagi suwe guanya. Terus? Gua pindah lagi ngikutin topeng setia warga pimpinan Bapak Haji Bokir. Oh, di Taman Mini. Ini Iya. dasar gua lagi suwe juga barangkali ya. Iya. Terus? Baru dapat 2 minggu, Haji Bokir mati. Meninggal juga. Meninggal juga, dasar suwe gua. Nih ikut cantel nih mudah-mudahan nih. Makanya mudah-mudahan lenong apa nih? Cantel Grup. Lenong Cantel Grup disponsori apa bubur kacang hijau. Ya, dapat seminggu mati, dapat seminggu. Mudah-mudahan di malam ini ngikutin Lenong Cantel Grup. Mudah-mudahan tukang gambang mati. Pimpinan mati dapat seminggu. Merong aja gua nggak bayar. Kerja bukan sendiri, berdua sama adek. Mana kali adek? Tong, cendol. Si cendol namanya, Mas. Ini Bang Cantel ya? Ganteng ah. Woi, Bang Cantel ini. Mana? Ini. Tadi ku bilang. Waduh, hebat manjak dia. Wah. Manjak juga, Ya, terus. nyupir juga, Oke, udah. masang panggung juga. Sabar lama. Iya. Ini serakah manjak bener dia. Cendol. Sini, Tong. Aduh. Si cendol jalan biadak makan, kagak ngerubun, dedek doyan. Buset. Weh. Cantik. Nah. Ya, gua kata tolol. Gua geger, ribet lu. Kalau diajak ngomong mah cengenges, cengenges. Ade, Ini anak ini. ade. Ini anak. Alhamdulillah turunan gua segini semua. Ya, mana matanya kedip, kedip, kayak radio baterai, baterainya habis. Udah enak lihat muka dia mau mati. Iya ya. Mana makan, tapi dibanding gedek kagak doyan. Ya dah biasa. Bayaran kurang goceng ngotot coba. Iya. Gua dulu bilang goceng kurang marah-marah. Orangnya masuk, kalau pengen ikut sinar subuh. Baru gak berdiri, kalau pengen ikut. Ya ilah. Dari mana lu? Dari belakang. Ngapain? Oh, bebenah. Oh, mana? Ih, nyuci piring. Ini lu kekedingnya emang kenapa? Lu mah tiduran sih punya di kasur, di dami. Wah, kemana wah? Dibukul lu kali dia ngadu ayam. Belakang ini. Belakang. Iya, ngadu ayam belakang. Mana bacotnya bau, di atas. Sikat gigi bukan pakai odol, pakai pesak lu. Ya ilah, ilah, percis bacotnya bau subuki lu. Nih, buat kita lagi kagak ada. Ya, mungkin lagi ngadu ayam. Ya kan? Kita hiburan. Hitung-hitung menghibur orang Pondok Kelor. Tenang aja lu, asal bisa nyanyi ke besok lu diajak. Diajak menenong. Ibu kan minum banyak. Diajak orang Mesir. Potong kayu lu mah. Bisa nyanyi lu. Tanya. Wah, ini baru adek gua nih. Kita hibur Bapak Lurah Junedi ya. Lagunya apa? Dangdut, pop, Sunda, Barat. Dangdut. Lagunya dangdut. Apa lagunya, Tam? Ditinggal pergi. Di Tinggal pergi. Wah. Lagu baru Bang Ali. Ditinggal pergi. Gue MC dulu ya. Lu di dalam masa gua panggil keluar. Ya. Gua ilah. Baiklah hadirin, di kesempatan malam yang berbahagia ini kita telah kedatangan artis yang udah lagi naik daun. Dari daun jambu, daun kelapa, daun pete. Inilah dia, Miss Cendol. Orangnya emang gesit bener ya. Atau begini apa lu? Ya ada. Lu Suara kayak robot, gue kaget. Lagunya Ditinggal Pergi. Ditinggal pergi. Yuk, bang, musik, bang. Gua ngapain gua? Awak joget. Doh, joget. Lu? Ya. Oh, nyanyi. Muka lu hancur amat. Lagunya Ditinggal Pergi. Ditinggal pergi. Gua joget. Dah, dah, dah. Baru nengok doang pergi. Dah, dah. Dah, dah amat lu maluin gua lu. Baru gua menengok doang aja gua malu nyanyi. Itu lagu Ditinggal Pergi. Emang lagu Ditinggal Pergi nggak dinyanyiin? Besok kalau bini lu lahiran lu ajak dia. Bakal ngibur lu nyanyi. Ya dah. Yang ada suaranya. Baru nengok doang kagak ada. Ada. Apanya? Ih, dia ajak ngomong gua cengangas cengenges senjata. Dia kata sama gua pacar aja kali. Lagu mang. Lagu. Ya. Gua dukun. Ya. Gua dukun. Gua dukun. Ya. Lu. Atau lu pasiennya budak. Emang. Saya nyanyi ya, Mbak Dukun. Lu dukun. Gua yang nyanyi. Emang. Nah, coba. Nah, nadanya di C, depannya C, ya, belakangnya bok. Cebok. Iya, cebok gitu ya. Ayo dah, ayo bang. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil kumat kamit mulut Mbak Dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disebut. Weh, lu makan apa lu? Emang lagu Mbak Dukun disembur? Sembur lah. Lu jangan nyanyi lu. Ya. Atau menyembur kemana ke mata gua semua pakai kelagapan lu, anak lu. Wah, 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 wah. Celana saya sobek, Pak. Terus, bercanda terus. Gimana mau bercanda? Orang baru-baru muka saya disemprot. Orang masih sikat gigi apa lu? Kerja begitu tuh kalau jadi satu sama adek. Bukan begitu, Wak. Saya mikirin Wak aja tapi kagak ada. Iya, ini celana saya sampai sobek, Wak. Astagfirullahaladzim, Mamang. Ya, saya. Orang mah nih, namanya yang tuaan ya sama adek ngajarin kerja kudu bener di rumah majikan. Ubin kotor disapu, nih dipelin, kaca nih lap-lapin. Ya, gua kata orang kaya PA. Mana? Mana teraso? Bakso di mana? Apa ini? Aduh, sakit. Allah, Allah Akbar. Toha kemana? Wah mah lagi biasa no, lagi ngelus-ngelusin pala ayam. Kali ngadu ayamnya enggak. Itu palanya lagi dilus-elus. Makanya coba itu. Ah? Pala ayam. Pala ayam. Emang kerjaan di ewa. Saya besok mau berhenti lah. Berhenti jadi apa? Di bujang di sini. Emang udah ada kerjaan lagi? Ini saya ke depan sama dia. Emang apa dia? Bacotnya bau. Bacotnya bau. Bau astagfirullahaladzim la ilaha illallah. Mati, mati. Waduh. Aduh. Wah, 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 wah. Ada yang Wah, mau rapitin, wah, rapitin. Wah, rapitin, wah. Oh, Kenapa di lebah itu bau sampai kuning, Wak? Terus, terus. Terus. Ini apa, Pak? Kalau gua kata bangsat ini mantan biang dongdot. Ayo dong, dong. Ya Allah, Pak. Jangan diomong kalau boleh merebut di sono mah. Maluin. Bang. Bini dikasih duit ceko kagak cukup seminggu. Astagfirullahaladzim. Duit ceko suruh seminggu, boro-boro seminggu, kreapan juga habis. Giliran sama Mekar sama Embek sama apa nih anak. Apa? Gua bocor. Kenapa lo? Kenapa nih? Bini gua kenapa Bini itu? gua kenapa lu? Bini gua. Ini kurang apa? Kalau di rumah mah meriah, giliran lenok main mah baik sial. Sial, sial lu. Berobat mah habis 3,5. Aduh ampun, aduh ampun. Lah memayu sih segala nasi goreng. Uduk, Indomie. Ya, memayu. Habis bayaran gua. Lagi sakit. Iya, Sakit. Bang, sakit. Gara-gara cantel main mah gegak sial. Iya. Baik, baik. Syukur lu, syukur lu. Segala baju dilindasin mobil. Makanya Wak, Iya, Mang. sering-sering makan gaang cepet baik. Buset. Kata Ngomong-ngomong anak gua si Suherman kemana ini? Herman, Herman, Herman masih tidur. sial. Tidur dia. Ya Allah, Ton. Ya dah. Aduh, ampun. Panggil Tang, Tang, panggil anak-anak buah, anak buah. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, wa Allahu akbar. Herman! Allahu akbar, si Herman kemana ya? Bini jago. Bini jago, Lata. Lata lu. Mana saudara gua no Mas Edi? Mana dia? Mana dia? Palanya makin gede aja. Palanya. Mati anak gua eh. Anak gua dia jomplangin si Mamang, Mak. Mamang. Aduh. Ah, Mamang. Aduh, bikinnya susah, Mamang. Bangun tong, bangun saya. Mamang mah galak. Bangun tong, bangun tong. Bangun tong. Dasar emang anak Orang anak kesayangan. Tuh. Sabodo amat. Sabodo. Ngapain lu? Atuh digendong berangkat aja. Atuh digendong kayak leluwe lu. Aduh. Ya Allah, Mama, pantasnya juga saya mau pakai celana kagak ada. Ini celana saya kenapa ada di sini, Mamang? Ayo, buka, saya mau pakai, buka, bu. Malu-maluin aja lu mau gua. Biar begini gua juara. Orang ada. Mendingan Wak ini mah ada adem-ademan. Itu bukan masalah adem-adem, itu yang Ada jendelanya. Jujur. Astaga, bener-bener si Mamang. Kerja bikin lama bukan bener-bener coba, Bang. Hah? Ah. Si Mamang. Mati dah lu, mati lu, syukurin lu. Syukurin lu. Syukurin lu, makanya lu jadi orang lu. Iya. Basah. Lu kan disuruh ngangkatin jemuran. Iya. Kenapa sepak bini gua lu jing-jing? Kenapa lu jinjing-jinjing sepak gua, Bang? Kenapa yang ngajarin lu, Mang? Siapa? Gua. Herman. Ngomong siapa? Oh, Herman. Dia no. Jadi apa kata dia? Tahu. Segala sepak bini gua dijing-jing. Gua mana sepak? Ini Wak dasar darah tinggi ini mah. Ntar lagi udah kena gula. Sebab darah gua lagi muncer. Astagfirullah. Pikir dulu. Kenapa? Mungkin yang dipakai sama saya diangkat. Oh jadi yang dijemur. Ini lagi nyuci. Dan gede. Iya. Nah, kebenaran ada sepak dia ini. Iya. Perempuan. Ya saya angkat. Oh, begitu, Pak. Man. Man, aduh, ini anak bener-bener Pusing ngaduk nih anak. Suruh sekolah. Aduh, gua jangan dicentulin. Gua jangan dicentuh. Astagfirullah. Nih lu kan udah dewasa. Lu mesti punya pendirian sendiri. Jangan tergantung sama orang tua. Iya. Coba orang mah ikhtiar kemana, usaha apa lu. Wah, Sama. Astagfirullahaladzim. Hah? Makanya sering-sering ada di rumah. Iya, Wak. Iya, Wak. Kenapa emang? Gua juga tahu. Ini gua jarang di rumah. Makanya kayak kemarin. Iya. Gua perempuan ada tukang ikan ngasih duit. Terus tukang ikan Iya dikasih. ngasih duit sama bini gua. Mati dah. Iya, gua. Kebakaran. Mati. Iya. Ampun, Pak. Ampun, Pak. Enggak, Papi sayang. Sudah lewat. Kenapa tukang ikan? Enggak, papi, mami nggak selingkuh, papi. Tukang ikan yang bawa sepeda si Kudit pecah. Yang orang Dengerin dulu, papi. Bukan, gua takut Tonder Ira. Dengerin nih, Pak, dengerin ya. Kemarin kan ada tukang ikan lewat depan rumah. Iya. Saya mesen, Bang. Tinggalin saya ikan 3 kilo ya, Bang. Ya udah, Bu, DP-nya dulu. Ya kasih lah tuh tukang ikan. Oh, jadi bayar ikan. Atuh buka, Bang, jangan nggak jadi jago, jangan terbumbung amat tuh, Bang. Jadi jago karena dihasut sama pembantu. Iya, cemburunya gede juga ya. Iya. Kata saya uang kagak sayang kali ke bini. Cemburunya dong gede nggak ngerukun. Bini beli ikan ada kata selingkuh. Orang Mas Edi gua dijiwir sama bini tulungin gua apa jadah. Jadah. Netong. Tadi lu pengen kemana? Ayam depan ini ayam gua. Ya di dalamnya. Liburan saya mau ke hutan, pengen berburu. Waduh, jangan ke hutan tong, bahaya tong. Jangan ke hutan. Jangan ke hutan. Jangan ke Banyak hutan. monyet. Monyet, no, monyet tuh mana sih monyet? Monyetnya mana? Mendingan lu berangkat ke Sungai Tangga. Kemana ke sono? Nyerwijeng. Oh, nama ke pabrik Rinso. Jadi lu pengen berangkat juga ini. Saya minta temenin sama mama. Senjatanya udah diambil. Nih ngomong-ngomong gua nih pengen ngopi. Hah? Dari tadi gua belum ngopi. Oh, pengen ngopi. Makanya ngomel-ngomel ujung-ujungnya minta sidun kopi sama bini. Bukan yang namanya juara bangun tidur udah pasti pengen ngopi gua. Boleh. Ada. Ada. Ngonyok nih. Wah, Kalau bini gua yang nyeduhin kopi, Iya. nggak usah diaduk pakai sendok, pakai telunjuk gua minum dulu. Aduk telunjuk. Kalau bini gua, Wah, bini gua ya. gimana kalau gua? Iya gua. Pak Erni, sebut-sebut. Pak Erni. Wah Erni, Wah Intan. Yang punya belakang, Wah Intan. Bapak Lurah Junedi. Tiada terkira pedih yang ku rasa di saat kau tinggalkan diriku merana, walaupun kecewa ku tetap berdoa semoga kau bahagia hidup bersama dirinya. Pok Intan mana orangnya? Pok Intan, Dana. Pok Intan, Kak Erni. Kasih Bapak Lurah Junedi. Pak Lurah Junedi. Di dalam mimpiku kau datang menjelma, kau tersenyum mesra, hatiku bahagia. Jika aku terjaga. Walaupun kecewa, ku tetap berdoa. Semoga kau bahagia hidup bersama Kak Intan. Itulah pintaku. Asita Intan. Sih. Bapak Lurah Junaidi. Sih. Iya sih. Terni mana nih nggak maju? Asli Bapak Lurah Junaidi. Sih. Asli Bapak Intan ya. Asik. Di dalam mimpiku kau datang menjelma. Intan, kau tersenyum mesra, hatiku bahagia. Hingga tanah terlena, menangis tiada terasa. Walaupun kecewa, ku tetap berdoa. Semoga kau bahagia bersama Teh Intan. Itulah pintaku, Teh Intan. Asik, asik buat Teh Intan. Sik. Bapak Lurah Junaidi, buat Bapak Hajat ya. Sik. Teh Intan. Asik buat Teh Intan. Asik Teh Intan yang punya lagu. Asik. Di dalam mimpiku Teh Intan menjelma. Asik Teh Intan. Kau tersenyum mesra, hatiku bahagia. Tiada terasa, menangis tiada terasa. Walaupun kecewa, aku tetap berdoa. Semoga kau bahagia hidup bersama Teh Intan. Itulah pintaku, Teh Intan. Ya. Makasih ya Teh. Aduh, Udah segitu gak cukup. Udah. Bang, Hah? ini begini, Bang. Ya. Ini kan anak saya satu-satunya. Ya. Memang ini anak lagi kecil hobinya main jepretan. Iya. Sekarang udah dewasa pengen berburu. Jangan khawatir, Wak. Saya temenin. Nah, maksud saya Mamang coba ikutin Ya, ini ya. anak. Udah, tadi. Jaga. Ya, Ya, Awas. hati-hati ya, Ya, hati-hati hati-hati. dong. Wak, saya berangkat dulu Ya, Mang, jagain ya, Mang, anak saya, Mang. Anak gua lecet, awas. Awas ya, Mang, lecet lu. Malu? Ya. Tunggu di luar, siapa tahu nanti ada kawan bapak yang sampai. Oh, iya dah, ya. Iseng amat, iseng amat, iseng. Siapa lu? Siapa ini? Siapa ini bocah? Dut. Assalamualaikum. Assalamualaikum lu. Salam. Remes amat. Remes amat lu. Bu. Bu, apa lu? Apa? Mak. Tuh amak-amakan terkesima lihat wajahku dia. Amak-amakan duitnya. Siapa, Bang? Pak. Ya. Ini ngomong-ngomong rumahnya Bang Toha. Iya, emang siapa ini? Enggak salah. Lah kagak, emang siapa? Ye. Ye. Engkau sebagai apanya? Lah saya bininya. Bininya. Iya. Nih, Nih, Bang Kadut. apanya lu? Serta Bang Boneng. Hmm. Sama si siapa nih? Dondeng. Iya. Bertiga. Iya. Kawannya Bang Toha. Ada Bang Tohanya di rumah? Lah ada. Kalau memang ada suruh keluar, Pok. Emang kawan dari mana jelek-jelek amat lu? Udah jangan bilang jelek, ya. Yang penting saya tujuannya mau ketemu Bang Toha. Sekarang juga suruh keluar. Iya dah. Cepetan. Iya. Pak. Iya. Mati lu. Lu bini Ada orang tamu. main gentak-gentak aja lu. Iya lu. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Boneng. Woi kawan gua. Bang. Dot. Elah, Bang Toha. Ada satu lagi si nyodeng. Rondeng. Neng, Ada apa, Bang? ini coba urusan perempuan lu masuk ke dalam biar ini menjadi urusan lelaki. Iya, Ya. Sebab ini urusan-urusan penting ini. Ini urusan apa sih, Bang? Ke dalam. Udah lu tenang, nanti gua ceritain. Ke dalam, Po. Ini urusan pribadi. Yaudah saya ke dalam dulu ya. Lewer lu. Tapi lewer-lewer ke duit mah kenceng. Kenceng lah. Kenceng. Eh, duit ini. Neng, Ada apa, Bang? ini sampainya lu ke rumah tangga gua nggak ada hujan kagak ada angin. Iya betul. Sekian lama tiba-tiba lu sampai ke rumah tangga gua. Ini begini, Bang. Yang Abang tanya sama saya. Iya. Saya jawab lebih bagus ataupun apabila ada kesalahan omongan saya. Betul. Ada yang ganjil ataupun ada yang janggal, saya minta maaf beribu-ribu maaf, Bang. Betul. Ini begitu. Tanpa ada hujan, tanpa ada angin, saya datang ke rumah Abang. Betul. Abang tahu sendiri, ini hari walaupun hari Minggu, termasuk malam Minggu, Iya. laksana tanggal baru tanggal berapa, Bang? Tanggal 13. Tanggal 13. Laksana perahu saya kedampar di tengah hutan. Sekarang saya datang ke rumah Abang. Iya. Saya nanya masalah perampokan kita di daerah Tanjung Priok, saya belum dibagi hasil, Bang. Boneng, Kenapa, Bang? ini sebetulnya yang gua tunggu-tunggu lu datangnya ke rumah tangga. Iya betul. Sebab hasil dulu kita merampok di daerah Tanjung Priok. Memang kagak salah, Bang. Begitu gua balik ke masyarakat, gua ke rumah tangga. Iya. Sekarang gua udah menjadi tokoh masyarakat. Betul. Sementara duit yang daripada lu, sebagian juga gua berikan kepada anak yatim. Iya, betul. Gua berikan kepada janda-janda kaya. Bang, apakah Abang kagak salah belanja? Masalah perampokan bakal nyantunin anak yatim. Terkecuali keringat pribadi, Abang santunin anak yatim, Abang santunin orang yang miskin, itu masuk akal, Bang. Boleh. Tapi kalau perampokan, anggap aja kita yang dosa, anak yatim yang kita seksa, Bang. Boneng. Kenapa? Sebab mengingat gua-gua yang dikatakan tadinya mah uang tersebut gua taruh di rumah dalam rumah tangga. Betul. Mengingat gua sekarang gua dipercaya kepada masyarakat. Kalau gua nggak bantu kepada masyarakat, Betul. gua pikir sayang duitmu. Oh, berarti hari ini Abang sayangan peduli sama orang lain, peduli sama anak yatim, peduli sama orang yang miskin. Anak gua yang merantau di dalam hutan Abang kagak pikirin. Boneng, kenapa? Ini begini aja. Ada apa, Bang? Sebelumnya gua juga udah mengingat, apalagi gua sekarang mah udah ngikutin ajaran orang-orang di sini. Betul? Kalau lu berbicara masalah pendapatan hasil ngerampok di daerah Tanjung Priok, urusan duit nggak usah lu pikirin lagi. Yang penting lu sekarang bertiga ikut sama gua. Mau kemana, Bang? Lu bekerja sama gua. Iya. Biar lu juga jadi panutan masyarakat di sini. Begitu. Saya orang pasukan lembah hitam, baju hitam, celana hitam, nyoren golok di pinggang, bukan pajangan, Bang. Sekarang begini, kalau masalah harta banda boleh ngerampok di daerah Tanjung Priok, Abang kasih ke anak yatim, Abang kasih ke orang miskin. Yang penting Abang tinggalin rumah, bakal saya jual rumah ini. Boneng. Kenapa? Kalau seandainya gua tinggalin rumah tangga gua, sementara gua yang dikatakan orang kepala rumah tangga, gua punya tanggung jawab anak sama gua punya istri, lu tahu? Boneng, tadi gua katakan masalah harta rampokan udah nggak ada. Kalau memang lu mau ngikut sama gua, terpaksa gua terima lu. Bye. kalau begitu ya. Udah lupa sama anak buah yang terdampar di dalam bentengan. Udah tenang, Dengdut, permasalahan ini. Apalagi kita dihadirin ataupun disaksiin sama Bapak Lurah Junedi. Kenati hancur lebur, meracak menjadi darah, nggak bakalan gue mundur. Kalau belum harta banda diserahin, Bang. Bang Toha, inget Bang, sadar Bang. Anak yatim dikasih nasi bukan dikasih api, Bang. Karena uang rampokan itu. Tapi abang laksana belanja salah belanja. Kalau merampok harta banda kita bawa mabok, kita bawa ngejablay itu masuk akal. Tapi kalau anak yatim. Betul-betul ini pimpinan keras kepala kalau begitu. Bayan Rura Junedi daripada pimpinan gerombolan, lu tahu. Udah tenang, urusan ini gua anggap kecil. Bang Toha, serupa-rupanya nasib abang malam ini jelek, Bang. Seimbang sama badannya, keras. Susah diaturin. Dut, lu minggir. Nasib Bang Toha hari ini jelek, Bang. Kematian abang bukan dicabut sama malaikat Ijroil yang diperintah sama Allah. Malaikat Boneng yang sedang merajalela menagih masalah uang rampok. Boneng hidup jangan terlalu banyak berkuar. Nasib nyawa gua Tuhan yang nentuin, lo tahu. Kalau memang lu bisa. Iya. Iya. yang menjadi duri dalam daging. Baik, gua tunggu pengabaran si Boneng anak buah gua bagaimana nantinya. Udah. Yang penting kita mundur bukan karena kalah. Terus Kita menyerah untuk nyelamatin diri semua. Karena kalau kita satronin, udah pasti pihak yang berwajib mengintip kita. Udah pasti bahaya. Lo tahu sendiri kan, daerah ini lagi gawat. Setelah kita ngejebol ataupun kita ngerecehin rumah si Toha, jangan diam di kampung. Apa salahnya kita ngaprak di dalam hutan? Kita ngaprak ke dalam hutan. Iya. Kapan waktu, Bang? Sekarang, ayo. Ayo. Baik, ada saja lagu sambil tempo cacar di waktu suatu peristiwa bulan yang terang cahaya timbul di sini di situ juga ada nona-nona yang selalu sambil memetik gitar di lagu setambul. Hei, siapa itu yang duduk di depan pintu? Si Indah, si Babe aku rindu pada si dia suaranya merdu. Di sini, di situ juga ada nona-nona yang selalu sambil memetik gitar di lagu setambul. Hei, ada saja lagu sampul tempo cacar di waktu suatu peristiwa bulan yang terang cahaya timbul di sini di situ juga ada nona-nona yang selalu sambil memetik gitar di lagu setambul. Buset, masih banyak pasien ya. Atau saya pasien udah pada pulang. Ya mungkin orang sini belum tahu ya. Bapak Rure Junedi. Nama saya Mbok Sarti. Istri suami saya jadi dukun patah. Ya beginilah kalau jadi istri dukun patah. Tapi sehari-hari ini pasien belum ada yang datang satupun. Mana ada daunan di rumah udah nggak ada. Udah pasien kurang banyak gini. Ini rumah namanya punya anak perawan, Masya Allah, bala amat ini ya. Daripada saya ngomong di luar nggak ada artinya, saya panggil anak saya. Tan, bapaknya lagi molor kali, banyak pasien kemarin begadang. Ada yang jatuh, ada yang ngurut, ada yang sembur-sembur. Ngapain aja lu, Nong? Tiduran aja, Mak. Gila, namanya anak dukun, tidur melulu. Habis mau ngapain, Mak? Orang lemes. Atau orang mau bantu-bantuin gua nyapu, namanya anak perawan, mana banyak tidur melulu. Nyapu, apa yang disapuin, Mak? Nah itu mata lu merem itu, bala. Bala. Lah itu. Apa sih orang nyapu doang? Kalau itu aku tuh pungutin, Nong. Sekarang mah jadi duit, kumpulin satu-satu. Kalau dapet 5 karung. Iya. Lihat tuh, Bang Wira anak saya bandel. Iya. Tulis. Tauin punya bapak jadi dukun, emak juga nih kayak gini juga bisa sembar-sembur. Orang penyakit enak, digigit ular, bisa gua jampein. Tuh lihat bapak lu udah bangun tuh. Abang. Abang ngantuk emang Bang, banyak pasien pada berobat Bang ya. Saya Bang. Iya Bang ini. Iya Bang. Iya. Iya Bang, emang saya juga jadi istri Abang. Saya juga bisa ngebantuin Abang, bisa sembar-sembur. Iya. Iya, yang penting halal Bang ya. Iya. Ini saya lagi ngobrol sama si Intan, namanya anak perawan, jangan kebanyakan tidur. Iya, bantuin emaknya, bantuin saya kerja. Ayo mau ngapain, Mak? Orang nggak ada kerjaan. Nyapu apa ya Bang ya? Ya namanya Abang jadi dukun patah. Iya, orang pasien dari mana aja, dari kampung Kelor juga pada datang ke rumah kita. Iya, sampai kampung Melayu juga sampai Bang ya. Yang keplinder, yang udah pada remek. Yang tangan iya, yang tangannya pada bengkok. Semua mah Abang ya. Tapi si Sein nggak baik-baik Bang. Abang, ini saya bingung dedaunan. Buat abang ngobatin pasien udah habis kan di rumah. Abang nyari dandaunan. Iya bang. Buat artinya dukun yang patah-patah itu kan harus dipotong. Iya bang. Iya kakinya bengkak bisa dipopol. Iya bang. Abang mau nyari dedaunan. Iya. Iya bang. Hah? Lu iket, biarin gua takut ada pasien. Walaupun bapak lu nggak ada, kan ada gua. Iya. Sama bapak lu ya, ya ke hutan ya. Ke hutan. Iya nyari dedaunan ya. Iya deh bang, berangkat ya bang ya. Saya tunggu ya bang. Iya dong. Hati-hati bang ya. Iya bang, berangkat bang. Iya saya doain bang. Iya bener bang. Baiklah kalau begitu saya tunggu lagi, saya sedang mencari dedaunan ke hutan. Layang-layang terbang melayang Bapak Lurah Junedi jatuh di kongsi tergambar layang Bapak Lurah Junedi. Ikut. Ya. Iya. Nih, Nong tuh, masuk tuh. Mana, Mak? Nih, tuh daunnya. Ambil daunnya aja, Mak. Ayo. Si Mamang Akarnya kita bawa pulang buat ngopolin depan kita. Di dalam goa. Pada bengkak nih. Siapa itu, Mak? Hah? Siapa itu? Apa? Tahu yuk, kita ke sini yuk. Nih, tuh. Tuh dalamnya tuh banyak dedaunannya. Ini di dalam hutan ribet amat. Banyak. Kagak ada apa namanya rusa, nggak ada babi hutan. Mamang. Tapi ini saya keder jalannya kemana? Gua ngelihat perempuan hutan-hutan ngapain? Ada cewek ya? Tadi Tadi saya juga ngeliat, Mang. ngapain dia ya? Mungkin dia lagi cari kayu kali, Mang. Yuk kita ikutin Ayo. yuk. Yuk. Ini mah orang hutan manise. Nah, di sini gua apa makan ituan sih. Jambu pelutuk. Di hutan makan makannya kan buah-buahan. Bung, saya Bang. Mau berangkat kemana lo? Saya mau ke dalam hutan mau berburu. Memburu? Betul. Memburu apa lo? Biasa kalau ada kijang ya kijang, kalau ada babi ya babi. Oh, berarti perusak nih anak nih. Saya juga udah ada teken kontrak sama. Apa kagak ngelihat ada pelang siapapun membunuh hewan pasti akan dihukum. Tapi kalau babi hutan mah boleh, Bang. Tong, Saya. gua mau tanya siapa nama lu? Oh, abang bertanya kepada saya. Saya Suherman, tidak dua, tidak tiga Suherman, Bang. Anak mana lu? Saya bahkan dari anak kota, yaitu bapak saya, orang tua saya si Toha. Hah? Batuk gua. Anaknya sih. Iya sih emang. Tinggalnya di mana? Nama Toha ada yang di Plonco ada. Iya. Ada yang di Banyuwangi ada. Sungapan ada. Sungapan ada. Ini Toha kemungkinan Toha Jawara. Wow, orang tua saya sudah beken namanya di mana-mana. Orang tua saya Jawara, Bang. Oh, si Toha yang bininya nama si Salma. Nah, itu orang tua saya. Abang kenal. Ini baru nyambung. Tong, Iya. Sekarang apa salahnya? Kalau betul masalah lu anak si Toha, apa salahnya? Terakhir masalah lu punya uang. Bang, jangan lagi abang mau merampas saya punya harta benda. Iya. Mendengar namanya si Toha aja yang lain pada terbirit-birit, Bang. Kalau yang lain terbirit-birit nih. Kalau mau tahu musuh besar si Toha, lu tahu. Saya memang anaknya Toha, Bang. Saya tetap bertahan kalau memang abang sekiranya tidak benar. Saya... Kita nyampe yang dari dangdut ya, kemungkinan nih bawa alat sound. Apaan, Bang? Dangdut SK apa di belakang panggung? Oh, salon kali alat. Ya, minggir. Ya, ini begini aja, Dut. Bagaimana, Bang? Masalah anak si Toha lu atasin. Kalau lu kagak beres, ntar gua yang ngerapiin. Hey, lu sama anak Tohanya pakai kalah. Tangannya panas kayak bapaknya. Buset, emang kayak satu turunan tuh anak. Iya. Siapa namanya dia? Nggak sanggup gua. Sama nama siapa namanya? Suherman. Suherman. Man! Keluar lo! Pas ngadepin lu ini alat SK dangdut datang sama lu. Jengset ini mah. Udah waktunya, Bang. Waktunya. Udah waktunya lu serahin apa yang lu punya Bang, sama gua. Suherman saya punya nama orang tua saya si Toha. Bang. Iya, itu bapak lu. Enggak nantinya saya bakal mundur malu saya sama orang Oh, tua. tetap lu kagak mau mundur. Lu kagak mau serahin lu punya barang-barang yang ada di dalam lu. Ibarat mandi sudah terlanjur basah. Ya, saya ucapin selamat datang. Hati-hati kabel. Ini kebenaran nih. Kita lagi berantem, sahabat kita dari dangdut hadir. Termasuknya sekalian bawa sound system ya. Berantem di warung sama jengset. Ya. Jengset sama salon. Tapi alhamdulillah dari grup dangdut melihat waduh lenong cantik rame kata Jadi dia. sambung sama besok. Hari ini malamnya berantem, besok bergoyang. Besok mah di dangdut kita kagak boleh berantem, kalau berantem di borgol lo tahu. Yang Mundur lo. Bang, Hah? ini siapa namanya tadi ya? Suherman. Suherman anaknya Toha. Benar-benar kata si. Udah tenang. Udah, Bang, Suherman Toha. Waduh Iqmal ganteng Iqmal. Suherman. Man. Lebih baik Man daripada lu gua bunuh di dalam hutan. Ibarat mandi sudah terlanjur basah tetap saya nggak bakal mundur, Bang. Oh berarti lu kagak mau mundur. Betul-betul. Silakan kalau memang Hei. kalau udah ngerjain paling ganas. Ayo, patahin kakinya. Tuh tadi kita udah masuk ke hutan, udah udah dapet. Alhamdulillah. Nih kita jalan sebelah sini yuk. Nih, tuh di situ jalanan. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Adek, kenapa ini adek? Ya Allah, Intan tangannya patah Intan. Aduh, nong, dulu, mak ikat dulu, ayo. Ya Allah, mak kasihan dulu, mak. Ya Allah, mak kasihan dulu, mak. Iya, mak. Cek. Iya, mak kasihan dulu, mak. Ya Allah, mak. Siapa ini, mak? Ya Allah, mak. Ayo, mak. Dek, ini rumah saya, Dek. Gubuk tuh, Dek. Duh, ya Allah, kenapa ini ada? Abang! Aduh, Bang, ini saya nemuin anak pemuda tangannya pada patah begini, Bang. Nah, iya, ini terbengkok begini, Bang. Ini saya ingat, Bang. Untung aja saya ada bawa angkin ini, Bang. Udah, Bang, udah dapet. Alhamdulillah. Iya, Bang. Iya, Bang. Ayo, Dek, saya obatin yuk. Ayo. Ini ada orang mana? Saya belum nanya di kampungnya di mana, bapaknya siapa? Ini anak kasihan. Bang, saya obatin ya, Bang. Abang, Ya Allah, kasihan bener. ini Bang. Di sini. Ini kaki abang juga Intan tadi. pada begini. Semua saya obatin ya, Bang ya. Abang sekarang udah merasa enakan, Intan. Jangan dipegang yang ini. Tadi si bebekin. Yang ini mah kurang enak, Intan. Atau yang mana, Bang? Yang mana? Yang sakit, Bang? Atas, Neng. Lah, gede amat ya, Bang. Bang, yang atas gede. Gede amat sih, Bang. Ya Allah, mana kaku. Dengerin Bang, ini anak ngomong apa ya? Iya, emang yang begitu, Intan. Yang enak yang di situ. Yang di mana ini anak? Kalau yang di kaki sakit. Yang kaki belah mana, Bang? Kaki sebelah kiri sakit. Yang atas enak. Yang kaki kiri atas. Mana, Bang? Yang mana sih? Bang, kita dengerin dulu, Bang. Intip dulu di bidek, Bang. Assalamualaikum. Gua bilang, Mak. Apa? Lagi ngintai apa? Enggak, saya mana lagi ngintip ono. Saya nyariin anak majikan saya. Emang ya? Oh, ini kan tadi. Saya pembantunya. Oh, pembantunya. Saya ketinggalan di hutan. Habis anak majikan saya kemana? Ini sekarang begini ya. Iya. Ah, dia tadi tangannya pada patah. Tangannya? Ketemu di hutan. Iya. Jadinya saya bawa kemari, diobatin sama suami saya. Nah ini mau begini, Mak. Ya, Bapak. Dia kan masih punya orang tua. Oh iya. Ya, saya laporannya sama orang tuanya ya. Biar di sini yang diurusin begitu. Oh, jadi melaporan orang tuanya. Iya, biar datang kemari. Iya benar iya. Urusin aja, Mak ya. Iya benar. Saya mau berangkat nih. Iya, iya. Ya, Pak ya. Iya. Punya ongkos nggak, Mak? Iya, boro-boro orang. Susah amat, Mak. Orang berobat pada ngutang. Mentang yayasan banyak. Tuh, iya, Bang, yuk kita ke dapur dulu yuk. Cinta lah. Kaki gua pendek-pendek ya. Wah, Assalamualaikum. Waduh, wah gawat, Wak. Dan Herman dipukulin orang di hutan. Kok bisa? Saya juga kagak tahu. Orangnya bertiga. Jadi dia punya kaki sama tangan pada misah katanya. Oi. Sekarang anak gua bagaimana? Ada di dukun patah. Lu anterin gua ke sono. Ayo, Wak. Ayo, Wak. Ayo. Wak. Wak. Nih, Wak nih. Nih, rumahnya ini nih, Wak nih. Iya. Assalamualaikum. Coba ayo. Assalamualaikum. Wah, ini anak gua kaki Nih. sama tangan misah. Anak gua kaki sama tangan misah ya, Adi. Wak, nih. Nah, ini dukun patahnya nih. Ya, Adi. Anak gua kaki sama tangan misah. Pak. Ini bapaknya. Iya. Abang, ada siapa di tempat Aduh. kemarin? Bu. Pak. Oh, ini bapaknya Ade Suherman. Suherman. Bu, alhamdulillah. Ini anaknya mana ini? Ini ngomong-ngomong anak mana ini anak Ada di saya? dalam juragan. Coba tolong panggilin, panggilin. Nah, tuh. Nih, Wah, ini anaknya. Ngencet terus gua pada diobatinnya. udah baik nih, Ibu udah baik. Oh, baik, Den. Bersyukur dah. Ini anak Manjur juga dukun patah ini. ini lah. Ini Ini anak burung kayak pengantin sunat aja kenapa kan ini? Ini ibunya begini ibunya. Ah, coba ambil duit kasih ini. Nyobatin anak kita kasih. Kasih. Ah? Hah? Ah, cepat aja, cepat aja. Nggak usah. Udah juragan. Penajam, penajam. Oh iya, jangan kembali gitu ya. Tuh, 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 tuh. Tuh, penajam. Oh, ini penajam dari pasien saya udah sembuh. Atau dikasih bang, penajam. Abang sih atau mutu ya bang. Orang bapaknya saya mau ngasih penajam. Oh, Ya. Bapak, ini sebelumnya saya ucapkan banyak terima Iya, kasih. terima kasih. Iya, Udah ngerawat anak saya Herman. bener. Kebetulan anak saya ini kan mau lulusan. Iya bener. Jadi untuk sementara ini saya minta izin anak saya bawa pulang dulu. Iya. Nanti setelah lulusan Bawa sekolahnya pulang, ya, Neng, ya. beres, biar anak ini datang lagi ke sini. Begitu berhubung ini anak Iya, bener. mau ngambil jenazah, itunya kertas. Iya. Herman, Ade juga terima kasih kepada saya udah disembuhin penyakitnya pada patah sama suami saya. Sekarang orang tuanya bisa ngejenguk rumah tangga saya yang robek begini. Wah, ini mah begini, Wak, ya. Ini kan dikasih duit tadi kagak mau. Iya. Karena udah ngejampein Mm-mm. ngobatin Aden. Iya. Udah ini mah kalau memang dibagi duit nggak mau beli sepeda listrik aja dia. Sepeda listrik mau, sepeda listrik. Ini saya mah juragan alhamdulillah mau Iya dah. satu kali. Cuman setrum yang nggak ada Iya, dia. saya buat mau. Atau bagaimana? Tenang aja udah ambil lagi, ambil lagi. Udah kita pulang. Ya Bu ya, saya mohon maaf Bapak karena ini anak mau ngurus sekolahnya. Iya. Nanti setelah sekolahnya beres biar anak ini kemari silaturahmi. Iya deh. Ya, kemari. Lulusin Ya, sekolah ya, ya. kalau kayak pulang. Ya, Dan ya, Neng, makasih banyak ya, Neng ya. juragan. Iya. Iya, Pak. Iya. Ibu, makasih ya. Aduh, hormat amat masuk. Namanya mau bule ya. Bang, saya pengen kayak dia, rambut saya dibulein. Bang, ini saya, ini si Intan, kudu kayaknya kenapa ini ya? Saya curiga nih sama anak. Setelah si Herman di sini ngobatin berdua, galak ke kamar mandi berdua. Ini saya nggak enak amat ya. Perasaan saya nggak enak nih anak. Biasanya dia nggak tuh pakai kain, nggak tuh pakai keredong. Ada apa ini? Diam-diam bang ya. Ini urusan saya sama anak. Kalau anak kata abang yang nanya, nggak mungkin kan abang seorang lelaki, kan saya orang perempuan. Nah, ini saya. Apa, Mak? Intan. Iya, Mak. Kamu kok sehari-hari ini, sebulan-bulan ini, udah 3 hari kayaknya, Ma lihat, Ma perhatiin, Intan sering pakai baju ataupun baju gombrong-gombrong. Apa? Gerah, Mak, pakai baju sempit-sempit. Gerah. Iya, pengen pakai yang gede-gede aja. Kan sehari-harinya Intan pakai bajunya oke, pakai rok pendek. Ini Ma perhatiin pakai bajunya gombrong-gombrong terus. Ada apa Intan? Gak ada apa-apa, Mak. Emaknya aja pikirannya. Badan kamu panas, kamu sakit? Cuma sedikit doang, mau meriang dikit. Iya, kita ke dokter ke Wasada itu. Ngapain mah orang kagak sakit? Kan diinjeksi. Kalau ada kata kamu sumeng kan anak emas aku satunya kamu doang Intan. Kan? Iya, Mak. Dilihat ini anak apa gimana Mak ya? Kenapa sih, Mak? Orang nggak apa-apa juga. Kok nggak saya serinya pakai baju begini? Apa, Mak? Jangan, anak saya punya gendut. Enggak, Mak. Begitu. Enggak, Mak. Emang perut Intan begini, Mak. Enggak, Mak. Jangan, Mak. Enggak, Mak. Ini emang perut Intan begini, Mak. Enggak, Mak. Emang perut Intan begini, Mak. Lagi kembung, Mak. Lagi masuk angin. Enggak, Mbak. Lagi masuk angin, Mbak. Jangan, Mbak. Lagi masuk angin. Lu kemana-mana bapak lu, orang yang terpandang, dukun pasar terkenal di mana-mana. Lu anaknya sama orang tua. La ilaha illallah. Mak, ini masuk angin doang kembung, Mak. Nggak mungkin masuk angin perutnya tuh begini. Gua tanya. Perbuatan siapa ini? Hah? Nggak ada siapa-siapa, Mak. Ini kembung. Nggak mungkin perut gendut, Mak. Nggak siapa-siapa. Hah? Lu ngomongin orang tua lu. Lu maling gua sama Pak Lurah Junedi. Pak Lurah Junedi kalau suka ke rumah gua. Nggak tahu. Mandang sama emak sama baba. Maaf, Intan, Mak. Ini perbuatan siapa? Jawab. Perbuatan siapa? Lu jangan mundur kan keras lu. Takut, Mak. Mundur-mundur kan belum kosong. Jawab. Perbuatan si Abang, Mak. Sama. Bang Herman. Masya Allah. Boleh jadi ngobatin berdua-dua katanya yang atas gede. Ih, katanya perbuatan si Herman. Iya, Bang. Kalau saya mau nggak dibuktiin dua anak keturunan siapa ini, Bang? Tapi saya mama ngebunting dua anak ini anak menjada. Maafin Intan, Mak. Orang nggak sengaja. Gua mah walaupun jelek sama bapak lu nikah, PA. Nggak sengaja, Mak. Nggak sengaja sih lu bunting, PA. Ya orang tahu-tahu katanya di atas, di atas. Ini nyobanya kata dia di atas gede. Gurih katanya, Bang. Ya orang dibilangnya kata di kaki, di sebelah kiri. Bang, kata dia enak, katanya yang atas gede. Ya orang diurut-urut, ya nggak taunya bangun, Mak. Siang maling gua nih, Bang, sama menjada turunan siapa kali. Gua mah turunan jabla aja nggak kayak gua, Bang. Abang, apa? Anak Udah sekarang gini, Mak. Sekarang mama bapak. Mendingan beliin bambu sama benang aja deh. Bang. Ini anak saya ngimpi apa kagak, Bang? Ya beneran, Mak. Minta beliin bambu sama benang. Oh, mau bikin layangan, Bang. Emang mesin layangan. Ya kan ini buat calon ini, Mak. Lu gua suruh beli bambu sama benang? Iya. Bagaimana ini, Bang? Dia ngidangnya kali, Bang, ngidangnya. Ya, Bang, kalau begitu kita turutin aja, Bang, yuk. Kita beliin benang. Iya. Bambu. Udah, Apa lagi? Baba beliin bambu, mama beli benang sama kain putih. Kok beli kain putih? Ini ngidangnya anakku pengen beli bambu sama kain putih mau benang. Iya, orang pengenan ini buat ini, Mak. Ya dong, kita turutin, Bang. Anak kata nggak diturutin, kan cucu kita ngeces. Tan. Iya, Mak. Diam-diam jangan melayap ya. Iya, Mak. Lu itu kayak pengantin sunat aja. Yuk, Bang, yuk. Kita ke pasar. Abang beli bambu sama benang, saya beli lawon putih. Berapa meter? Bang? Iya itu. Cucu kita kepengenannya itu kali, Bang. Udah, sekarang terserah Baba mau beli berapa meter kek. Yang penting mah Intan minta beliin bambu sama benang sama kain putih aja udah. Sayang, Bang, ya. Bangga cucu kita baru satu, Iya, Bang. Bang, yuk. Yuk, Bang, Iya. kita ke pasar. Intan ya, Bang. Yuk, Bang. Duh, saya malu amat ya begini. Hamil nggak ada bapaknya. Kemana tahu perginya. Malu sama orang tua sama tetangga. Lebih baik saya bunuh diri aja deh. Sedih rasanya. Mati aja deh minum racun. Mati dah gua dah. Intan, gua disuruh beli bambu. Anak kita lapar, Bang. Ini bukannya kemauan anak untuk kita, Bang. Bang, ini bukannya kemauan cucu kita, Bang. Kenapa, Mak? Ini dia ngakhirin hidupnya, adek. Sinten bunting dia bunuh diri minum racun. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha. Mudah-mudahan amal perbuatannya diterima di sisi api neraka. Sebab ini lagi hidupnya suka ngambilin duit aki-aki aja ini. Makanya tangannya pereket ini. Dek, ini bagaimana? Kapan? Baru tadi saya suruh pergi ke pasar mencarikan beli bambu. Ini barusan doang. Iya, Dek. Kan udah berbau di sini. Dek, Mau dikubur di mana? di belakang aja deket engkongnya dah, Abang tolong gotong sono, Bang. Yuk, yuk. Ya Allah, Intan. Bang, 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 bang. Pak RT, Pak Mandor tolongin anak saya si Intan mati bunuh diri. Lah, ya, enak tidur. Lah, ya, enak tidur. Lah, ya, cekernya bau amat. Abang, sekarang begini, Bang. Emang ini perbuatan si Herman. Anak kita apa yang meninggal dunia, Bang, saking dia malu sama orang. Nikah di kawin di luar nikah juga, Bang. Saya juga bingung. Mana dia tadi pembantunya dari si Herman? Cantel. Lagi mendem anak kita, Bang. Makamin dekat engkong dia. Iya. Sekarang ini mana dia si Cantel lo? Tel. Kubur dulu. Kubur. Waduh minta bayaran, alhamdulillah. Dek. Kami minta bayaran 300. Emang sekarang begini, saya terus terang aja sama adek. Maju mendarat pengen 300. Kasih nego ngambek, nggak ada pergi lagi besok. Ini tolong sampaikan sama Ade Herman. Ini perbuatan dia, Dek. Ini mah abang aja ngambil emak kali. Saya emang nggak begitu. Hah? Kagak. Iya. Ya udah ntar saya laporan ya. Ya tolong bilangin sama keluarganya ya. Bang, sekarang begini si Intan udah dimakamin, dikober dekat bapak bangkongnya. Apa salahnya kita membutuhkan tahlilan, kita siapin yuk Bang yuk. Ayo Bang. Ih, sedih. Saya menagih janji Nasi goreng, nasi goreng. Ingin menagih Bang Herman. Mana Bang Herman? Kalau ada sumur di ladang, boleh saya bernumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang lah Nusa, kita bisa berjumpa lagi. Nah hadirin, itulah tadi cerita hantu menangis janji. Sampai di sini tamat dan saya berharap pada Bapak Ibu selamat menonton, selamat berpisah, sampai jumpa di lain kesempatan. Dan dengan kata wassalamualaikum warahmatullahi.